Ici, nous avons l'entrée avec du saumon, cœur de saumon, avec une petite sauce, edamame avocat à côté, pain complet avec du beurre, une petite salade. Ça, c'est pour l'entrée. Elle est exceptionnelle. Hein. Ça a l'air pas mal, Le hein. saumon, il a l'air fraîchement pêché. Le saumon, ils l'ont pêché il y a un mois. Ouais, ouais. L'air d'être là depuis un jour. Il est beau. Il est hard. Ah, mais là, j'attends, tu sais quoi? J'attends le pain. Le pain? Ouais. Ah ouais? Ah ouais, le petit bout de pain là avec le saumon et le beurre. En fait, t'es refait là, comparé. Ah mais mec, gros, je suis trop bien. Là, je suis vraiment content parce que, gros, la dernière fois que je suis parti en vacances, je vais au Maroc des fois. Et là, ça me fait longtemps que j'étais pas parti en dehors d'un endroit que je connaissais pas, quoi. Là, je vais vraiment découvrir quelque chose de nouveau, quoi. Mais c'est vrai que je trouve que c'est pas mal ce concept parce qu'on découvre à deux en couple, tu vois. Bah ouais, là, mec, on va découvrir un truc. Death Valley, la route 66, tout ça. Les paysages, ça va être fou.